Kisula taka sama toje bo. Yetani kanda tena kaufela. Imeza mutwane anjeje banya. Anjeje banya le atebale runa ma. Yama katendile bile. Ndwaza merabe, zamerabe tata tela. Ijele kabu. Sauli kate kusama. Kemurida kuwa tuwane. Kemurida kuwa Kisula taka sama toje bo. Yetani kanda tena kaufela. Imeza mutwane anjeje banya. Anjeje banya le atebale runa ma. Yama katendile bile. Ndwaza merabe, zamerabe tata tela. Ijele kabu. Sauli kate kusama. Netarota kapiru jana kuti. Yekejebela jana jikusibisela kama huji. Jana jikaola morala kale. Munyago wesu siteze kabanna bantu. Kabanna bantu. Ewotora yesu le kwane kabanna badika. Banna jebata ridinya makale gelle. Le fasile nale mpere asaba. Kanda zina kaupe. Netarota kapiru jana kuti. Yekejebela jana jikusibisela kama huji. Jana jikaola morala kale. Munyago wesu siteze kabanna bantu. Kabanna bantu. Ewotora yesu le kwane kabanna badika. Banna jebata ridinya makale gelle. Le fasile nale mpere asaba. Kanda zina kaupe. Yegadile moralo wa pinanna. Ewantwa jesende mapa jana la kutinge. Yegadile moralo wa pina. Ewantwa jesende mapa jana la kutinge bana la sabaka. Nyana le twa holo we banna. Emonze na etepi emokopa ewezi dinaka ewezi meupa ya sawa. Yeukame owa ya megadi. Yere kutinge na le twa holo we luna. Emonze na etepi emokopa ewezi dinaka ewezi meupa ya sawa. Yeukame owa ya megadi. Ya hona taba mokopa shishijele tumele hana ufela haisu ya taipota taba kama hote. Ukopa taba zameze minyidi shaba ili nyerisa zenyanyana ili visa magala. Ya hana kakutigelo na la sabaka. Nkale swala kama tamu ena waleta la pijuma hale kafana kase kulagile sikwa kuti. Ubeze mwana kase iso wa majika tate kai huku hama kaula. Obaka masala ugodi sata kama twa hadiwone kaleto. Batangana bafikyanga abo baenze mwenyabwe. Mweshangana weso aepa kaiteli ya mamagana ntota. Ere bapeteli bebele bahetene bana batseba ukwa mehuwa ya mekading. Babale kao jeremia 14 wa ukwa mehuwa wansela kale jelejeta ditabeng. Ere ba ile mbaze Afrika ofela ba kutani ya mombo abutia mo ya toma kuyo motangana wa fazela ka hamu. Mweshangana wakaswa bampo ya fazela makabane. Oba oka hazebelele twakale fuli antata kuliso. Moto aelo hawa kamura yalele chanole jeta jaba. Sakeza musafana mwana bo makaza hasu musenga makaba. Hey, me haisu nale bona tatela mela mi parame. O parame molo ane ka pokyo na ja ko ponju. Sija kwa poto ngina jiko. Iban maestra meta kuso yanye. Yeina jamane sudi pera watapale suzo habo madimu. Osema kale kambo wanya hama hasi akiseza kama kwaona. Ikanija na mawonja yana za suzumeje ndate mujua soso tona sama bulaya. Haje kemele sena salo na sabo madila gai. Sena seketi deme hae sulu na bashanyana. Sekola na jamanga na tebuwa. Wahabo kwa gomanga na pakuje hopo zera mola mwese bulo wadi kongo mpagani. Ntatalo na matiba kamola mwomo holo. Omadila gaba na wakati jile buholo. Mweshana yusubula yusuma hure. Mweshana yusubula yusuma hure. Hajugo jiri wala jigo kama uruka. Jigo kama mawele kwa pane kondo mekeche mwana kaficha kanyagela. Ndori mela wafazela haka pigu uweze mchesu ya mantia jeza taba. Wataka jele mpecha umila tisi makuloke jeka sete akalibisu. Alituma wae wale achaka limehu. Inelezwa je mansopa waswata nyezale mitenya vile. Jata le bote rapu siki simo patati andala le mulon pemane kube sibu sikwane. Haje jeno mako tule wa monsane. Kila tese je bato mawa bato wafome.
isa le bona ntse ba bona ba tlo tshwarelwa meotlwane kwata tsena ga di laolege ke ga ba thoma bašwa ba tlase ba apara kubetala ba ikisa terata ya tlhaba makaoteng ne ntse ba bona kwata tsena dikoipusi molongwa galetse ka bogela a ikatalege le sola batho diphoso le lešano le ukwa bothata ba pina lenyatsa ga e gukela thabeng mokgopo go gutla go lo mmetodi bebebe ga e gukele a bo yona le mapepele le tsidetšhining ntshena meno kwaela meno a helekete tlhabula le a thwasa tsintsitla o kena ganong dibitsitse seaguisa le modisana wa dikgomo lesotho ke gatisitse ntata molafu molamufa monnya matlatsane batho ba seagile nna le bonkese wa ga magaje le mantswadi wa thanya masoleng ntata o a thusetswa ke makamano a ge ke mmatseng re ne re mo tsekisa goba letlama a neng a e utswitse bona sena yo e le sekatana sena le polametsa bolofa magwedi o ka ba gangwa putsa mango ba o tsela o tshwana le morafu le pileng mona o fitlha maoba diupa o so tsisitse mantso bua masepa a jane le gore ntata o ne le legaja nna ke tshepe antle ke bona fela gore ke bana ba neng ba kenetseleng sa mašai ya ileng a getwa ke matlana ga ya boloditse bašemane ka tšhelete ya pola ja thabana mogana bogaši ya bothata segwela sa mmetse botlotse bontata lona nke ke belanyetsa lethwa goba mmino wa boriana ga se bogaši ya lephapile dikwata ka polentisa magaši a bane lese ya bodukgwa jalo ka monna bane ka ding a ke goke dikgwala ke go ka maboloka goba ga ke le kwapane ke bona setasi gabo magake le matlokosi e tlile mogalesuku e go ile bagale ga ona motlandi ga e tla ba motho wa mafete a le kgathale ko go sosa ka megabo go na lona bašanyana goba ke goletse maboloka mona mmamakwa e le kwapane kgotlong gantse ke ge meketšheng ka fitša ka nyakela dumelatlha wena mogana ntwa o betse mojesi wa mantisata ke sa tshepa wa taga ke lempetša ya gana o hlaka makgulo o gaile ka seta ka lebitso ga Anana ibejene tolalo sojalane akana kama pio manu bodi bopelane dishevana kamule yamazana liwa gata ulikuma haiso anana ibejene tolalo sojalane akana kama pio manu bodi bopelane dishevana kamule yamazana liwa gata ulikuma haiso kana itile hubi jere bedu jere kana kala motima ta tutenye tuka kana haula kana itile hubi jere bedu jere kana kala motima ta tutenye tuka kana haula kana baboyi ba tšhetša ege ba tšhatšala mogao bommakatše kana baboyi ba tšhetša kana ba tšhatšala mogao bommakatše ge ya duma gona ka boting bana ge duma dikoma tsa gotla ya duma gona ba banna ba taba a ge binisetso jana ge binapina tsa go tla kgwading thabaneng kwana ga bana ba qola ga bo gama ga bo leseta ga bo ngwa lesodipege kuting ya digamasiano keng ga bo japikampopopolantatati le mathanapo ke kebe ka tlolwa lekgala ke tlo ga e sokgolo di apolela batho makoko mote ba lepitso
tše ke le tlomela e gana go fela ga e sothabe mokgopo ke tswa ga bo mogetlo le motlhagele gapuke paki motshwaedi nke ke bela ntlola legale ga e soa wa mela mankatlala kampo molapisi le ga e ba di sokelane dinyamatsana le ga e ba di sokelane dinyamatsana ke eme le bašana ba eso ba thatapileng o tsele wa mosia motobatsi ke ntse ke le motho ga tla le gole o sa tsebe gona ke monna kampo ke mosadi ntho jalo di tswa mogopompilo mona ja kampo maphenetha wa eso monna wa kampong o lele kampo mahenahena ke ne ke rata o etela seaka ditšadi ga buti a nathane fifile teng thaba sethepa a di ga buti sebuti batho ba gaile a ga ka lefu ba patile jwa di bono di kanteletsa utlwa ka gatsela ke nna phadimasegame se le semetsing sentse se kgaola batho menwana ya maoto le ya matswa sa bata ke lebitso la bo malome ganye ba ge bang gapa ke le mojalefa lebitso la ka latswalo mojalefa lebitso la ka latswalo maphakata dithota ya lebuku mona ga ke ipatoge ke ntweng ba se a kopotsa lebjale soba batlhankana ba se toutuwa gotse ba se kakela e tswana ke tswa fe masepa a bašanyana nke ke bega ga ngwana a nyetseng maemageteng ya batse ke go masepa mona ke a tsamaya nna ntho tsempe go kgala ke di bona ke emeleme ga e sogelwana ntwa ba boi ba tšhatšhare morago ga ke sabe go tla le mamulwana le ntse le ge le sekase galelwana le a ke le thataithai ke le gapoto ke kentse fosa ke nla motweletse ditšhaba ke la mejeta bemba masaka le tlabuya lebele thola ke sotetsa jaaka di mekgwaganye fele le go diakana le le tlabuya dithunthunt diaka la mekgakeng le go tshwane ke monna o tlola pudi le bona ka matapa a sa benya ke gana ka kgatsa ke a šata le go la dikogokete pula e ne le dikwata tsela di gatsa le tlanyweba kapa go etela lona ba ga makoloi bona e mpe ya ga madinyane batho ba di ga ba kgamelwa moo batho ba di ga ba kgamelwa moo ga bonka dimemollo di gau kgaleke tsena ge di seseletse ka ga mogu wa difate ditlaboya di itse di seke tsa bona la gole goba le bonsena ke a utlwa di ipuela šete di se di ge batho ba bolawa ba mogalosoko ba fama ka fela ga e ne ba itse ke le jwa tlagala togoponka be ke dimetse goba bontata bona bana ba fago dithata ba ile ba ešes ka 98 ya sataka e tla kena lesotho pula e tšhafoge isega le hankobe sa fura le ga ene le lekuda pula e banela makauteng ga e ka ba ya tšhakampo ya mafeteng ga e so banele le botlhale siwane le go kamela milele le ka lla kae goba ke ka letse a mofoka e pela ga kwata matebeleng bašemaneng badi a ua mofoka le tlhakeng la e ge di ne di tlhaya ka mmante kwane bonono le ngwana ba mahase ke tseba bo senone familia sešwapa mmankgala goba go ya le kwala ke diba ke semaetse mabetlela ga metana ke a tsunkana ntate moju wa go itinyadi ga masiano keng tlhakasolo tshepotebe wa fatsela mekading wa bona nyofeke makauteng a ke a tsoa ga ke a makala ke bitsitse seagile bogantsho ba ntse ba phela di itse motlhang a šwang kgaitsedi ya mmanao ka tsomathunya se mojeleng ngwana wa matama ke le ke se fumane bekgemane ntlong ya fa mo bosibu goriana letswa ke a buti ya maise a makauteng ke le ke se fumane o mošangana wa kolo mmošaga ke supa mo eketsi ga moatla ka melami ya botho ke le ke na le ganinya o mmeke wa ka a thusi ya ka e fegeile botala disele togonkwa ya motlhatsa boela gape ga gage moselaga ka dipe ngwana motheo monga famo ke ga ithela ka mekgwa a ge founela mogana makauta ntata ka di uta le maponesa gore mofeng sona sethunya sa gae goba se madimabese se se bolaile mokgoba koloi ya sebelefung la gantsho nna se agike selwanetse gale ke monga lekgotla le lebe ke tlhoka mogana daniela o šwele wa mafeteng e ntse le bona kwata tsena di a ipusa motlhang re neng dilo mopata mogana makauta koloi ya gaene ka e tla bua mapolwane ke supa e gobedu a ja bua modia ka budiete moyeng a di gasa fofoga makala a difate ke gagetheo sa le mofokulo mme a tlhateng ke tswa go itinya digaketetse bokako nna bašana ba eso ba kganke bana bokgogo mogana malusi kgole ya tamoela wa mathonkga ga ke ge ga ke feta ga bolona dikwata ke a nyakelwa setšante nngwe ya phuleng ga ke šaba ga magube go ge ke tlatse bagoi ba ga bolona ba kile ba ntena
ba bolaile la ga Melami Monyase ke ha ke re se me sa tla Melami fotsa ja jana ja ja bo fa se ba hana ka yona e tsekwa bo ga nkumo kana phoka ba so banna ba ka nkena Achewe ke mafuta Achewe ke mafuta Ke moraba raba Chatanle akwatara tangana de rona Itama shangana Achewe ke mafuta Achewe ke mafuta Ke moraba raba Chatanle akwatara tangana de rona Itama shangana Aba munne pelisa bona Bana bati majana na ye Bajomsa kerelo eto Bajale kwa mama koko Aba munne pelisa bona bahu Bana bati majana na ye Bajomsa kerelo eto Bajale kwa mama koko Sendane te matono na bopiro Oba holo bago Oba holo bago Chano lebe lebe kama lebe Kitogoro habala Sendane te matono na bopiro Oba holo bago Oba holo bago Chano lebe lebe kama lebe Kitogoro habala Atangana chachamona le akwatela pinenye na joga ka ba holo ga itse ya mmati ya tojelo bana ha bonta tedi ga wa bo ge jeleng khatanji supa hantseno manyageleng ha ba dinwa mo fele tsengwe sa vanta tyantsala ba bona ha mo le mata tsola mapika udimo motjodi o mongwe go na di swanga se di bone ba ta se mmala ba ga ha ga go di godisa go tshwane nyepela ntshetse ha ba fitla ba fumana ke ntata mo ja le fa shule ya ba ma di masepop ba ga makebunyolwang ka pele a hantselo mohlolo so tlaye ka mona ka se tabeng o ile ka se fata o pelesa ntata mo ja le fa tswala le bua ke hukela ha eso butinya di ga masiano ke ha bo ja pika mpopo bola ntata tinto le mathanapo makebua eso a di tsisa ke ngantsa ka tota go mo bothata Ako ka pholo wa ke diapola la batho makopa mote ba le pitso ke banna ba bolotse ha ge nga e sota ba mo kopa dilo bana ba shemane ba ya tswa dilo bana ba shemane ba ya tswa ke be ke hopole mo kalami wa pere a shile mo khoba kitwa fatsela ka khutimpolane ka mpo se makati ya buti ya mino ga ha bo makompane ka mpole ya to ke supa motho wa so ka makwanyane hale bo tsanta ta motho nyametse jwa mo nyamele tsona makomo na uwe ke me boti ya thafu abuti ya sebetsa ka mpotseso wa eso monna wa ka makwanyane ke khukela banne mmatata go tindima mollo tsa madingwana godi o ntate mamello wa bole ja pulikisile kwana ha eso go tlaleme ha eso a bo cha jole khotsa le mo lotsense so tlo ele mothepu fela bana ba hae o ba buditse jalo ratela moetlo bana ha bo se gwadi ntata monyamane ba ge ba ka o tima maratanoto go ba mollo ha eso tingwa ka dikomang Eze melome ya banna ruta pula pa jenta so mole ankgethele re ipawe ya mogobong ka ga ke tselano ka ke bala mapolasi sinku ya ga ba yo tlanya metsi le boponye ge ke hukela morago Khozo di meriti ke supa manyageleng a bo khalla ga fela se bodila wa bo mangana sello ke batla di popali ke tsengata na nngwe ya ba di tata minong wa go yana ba tshana ba eso na kampa ba je se thomane halelwane le sagi le saka mateka tsebo madilla ka e bana ba ya le kabanya ke ne ke nyetse mabota wa se gatha mathwa dipata ka ofela molongwa ha je gatana le go yana hadilla ja thoko thabang ke be ka thola le khat ke mo profeta wa tsona monna wa me ka ding
monga setega ja malebanye ba ka se wa jenje ja nyasa wena o ile ngwa tswala mohale a tswala ba ka di thapo tsane le khalong khwala santja mogana papu moshangana wa ka baby wa hawa kwa go di mali thoda ndijebe ka o sia le melami ho bana yuba ba boreisa go khwadile ba shangana ba ntseng ba re ba tatsitse kuya bobete ba le shano ha ona khama sa madi taung ke tswa teng ho di mano ka kola la pere ke ha ye le dilo pata magadi a khaola makauta motseng wele wa ka dikano ha bo ngwane somaletse ja ba di ka bo tswa ngwana modia wa khaitse dia le bone ka mpa motsia motseng wele wa dipakweng ke le ke sena le molamu ke tshwere gotang bana ba bapala ka dikirikete makwala di bitsa di thunya dimelo se tshwengwana tsotang e tswalete ka tse halelwana le a sulela ha ke tshabetlatse tsa basadi le ga potwella ngontshosa ka lefu ya montsho motlhankana eo wa thotentsa ka taung go ba ke a tseba seagi a sebetswa batho ba le mala ke kgale ba ešwa batho makauteng ke ntlhakole ja dilo ba pata ke sebile ke kgutla mmankgala ga bo se šopa kampa maqeba batho ba ntse ba ba mapheteng ke šwelletse ke gamalwela ba tshakgolota ba phešala pakeng tsa gamogisa le matlokotsi e le mongako ke phasa makauteng mogentutu ba gae bo le monyama le letlama la gae o tsebe le jalo ka dibakentso le ka ota gantse ke re ke šwelletswe ke banna ba thata ke setse jalo ke ntse ke lwanela mokophatha ba esentse ka ba ya tlholo le gamapone sankela batho dikoba ba nkile tsamala ga mosala ke atega e huku ke sa ilo le batla go bala madi ke le lefubedu magana a mabedi a mpusa ngatajane mmakoemong ke a ntseng a ge seagisebetso e mongwe ge ke fitlhile lefatsheng la makudu a matala ke batho setiswa ene mo ke gaeso mošangana a sa betseng seagi thotentsane kading mandata ke utlwile go na le mošangana ntseng a o tsoma ka thunya sa lešala ke a ipotsa o ka o bolaya jwang e le ngwana mogoting data ya jana kereke e tswang data o šwele monangkolota ke le ke motlotse ke mmatla kgomo ke gampatale go bona nyagetse ba le ba mmatsapa buting le tswapong ke gamphankutseng le a ge tse dindiata o šwele monangkolota o šwele monangkolota jwale ke bona bana ba gae ba iphege kantse a ba tlamea o lefa lekgetho ba ge ga ba betse seagi ba tatsitse terene ntse ba nyolosa ba le baodimo le tlatse le magana puso e mongwe ba lenge itogenseodi ya lesotho o sa tla ba ilo iphetola ngaka molongwe ga o tla jaka moriana molongwe ga o tla jaka moriana tšhantse ifedile ya o kotula koko tšhantse ifedile ya o kotula koko mathata ga dinyolo ya dile ba lesotho di kganne ka jofa monna wa ditlhabeng ya ipotsana ba ka thakela mang ba sa tsebe moriana ba itsebela godu le semonyolane ke tswakwana ga bontate masiba kela ngwana tanki wa go iting ya digamasiano ke ngwe itse ga e sa le mofutsana ke ntate segogano a phatselame ka ding ajizabiri dokoti kukutane ya monna tereke twaetse ho tswa ka tsana ajili felle montate le bona tsa pelo jitia senna tere siralin so fala ke batla tsere ho tona ai go bale tsetsele sa tsidi jalla tsamana ajizabiri dokoti kukutane ya monna tereke twaetse ho tswa ka tsana ajili felle montate le bona tsa pelo jitia senna tere siralin so fala ke batla tsere ho tona ai go bale tsetsele sa tsidi jalla tsamana ke tuma molwa samadi ngwana khotla banna jeleletano tonna dile mabidi atanga khitaje sa ya butate ilo se gata se kwaje se kwabela dibo matate alella kate ke tuma molwa samadi ngwana khotla banna jeleletano tonna dile mabidi atanga khitaje sa ya butate ilo se gata se
se kwebele di bo motateng Dile ka matiso Dile ka matiso Masisa perona Ke bate matomora ba Dile ka matiso Dile ka matiso Masisa perona Ke bate matomora ba Ajuta ludi koko tiji kukutane ya muna Tela jetwa ete hotaka kata Ajiri fele montati Yegolo tapero jitia senuna jere Sela jincho pale kebata sele hotuna Aye wabale sele Ezati yalla isamala Katwa di chana lidi kashulo hauna nyewe jikubale chala Sela liwele hadi yentwe di kakona di pete musisiri Wakoro li tempalaka Nkanna ka obitsa mophurusi boholo ba hao ke bolekanya le ba modimo go tshwantsa le ngwana Maria Jesu pholosa ditšhaba ke di bea mohatla a go iti ha ke benye bolokwa ka ofela ha ona gang utlwa ke a hlaba mehopolo ya faga sa menahano e fogaletse botlelo thaka bobe fela lebaka ke moya o sotheileng leqeba la pelo le ntse kwa se sefubeng ke fatsang ha maikutlo a teba pelo e ruta e batla ya mafisi a kwela a tetebela lefifing ha e kwetse ha ino le tshwana le lebela mogalla le tibileng bodibeng ba kwetsa batho ba batla matshidiso a ba fumane ba se ba re ba lefelleng ba tlatlatela mahwatateng thoteng tse tšheleng tse fogaletsweng ke modimo tshela nna ke lefelleng go na le gore ke siame ke gotla marumo a thoga ke gala mmapa wa ntwa ke ka katela dithomo ke ya bathong ke gala mmapa wa ntwa ke ka katela dithomo ke ya bathong ditokotsi le matlhomola o tshwana fela go nna gadio ke bolotsa pelo ke tia senna ke gobatsa mabotsela selemo ka o fela ke batla e khutle kgopametsetsetsengkane e tshwana le moya wa teng goba moya wa ka o dikaka batho ba ntseng ba botsa pelo ya ka e thatafetseneng la imakatsa ka pole maketse gore ke theowa thaba mokgopha ke tswa ge ipatima letsatsa botshelano ka thaba mogobong thaba e sepetseng ka meriti le magalla e hana ha tsatsi le thabela dikgotlo ka kgwedi tsa Maria e re le tla thaba ka kgwedi tsa hlabula ya bashemane ba katšhela go ya thabeng goba dikoma haeso ba dinka ka modi bontate bozukgwe batho ba leke go khutlela diphela se ya bontate re tena dishotse Moji hlaba ka thata kwa tsena di tshabela go a hedene ja khona le lelana go le phudido ba satana o danga ka seta senyeng ka tla sa boguru o tlogo ba ngana la mmele hantle ke le ke tsama se go peteleng se tsolo tsepo la tsa mpunya molala masoba ke ba le hanele le be a ba le goje di lebe ka ngala ka tama ke tswa tshane fopela le ga ngwana ga khat a kana bolo ya se di le go ka ga thomesa ka ithala ka di gapa ka tsa o homa ya bompi ke be ka tola motlhala ka wala buana jalo ka ngwana sentseng ka lebese ke gana ke la tola ke be la lo ya motile lo ye so ya tata ai ba ba ntile le kala ke be ba nketsa le to ke go ja ke le mabisi ke tseng kane ntate mojua go tinya di ga masialo ke tswa ja nya ka fatane le go betsa sokong ke tswa ha bo mafefe o yana wa bitana tsentle me go tsana thata pega go maya basadi le ntwela ka taba tsa bo mmeke tse ba tsa bo ntate kgwading ke tswa dithabaneng kwana ga bana ba kola ga bo gama ga bo le setla di gauba itse ke dumeditse ba ngwaneno dipege kala ke o jwetse wa mosia motobasi motho ga tla le gola kwana o sa tsebe gore na ke monna kampo ke mosadi o bitswa le pogopedi kampo thakasi ke ntho sa tsebeng ka lebitso gore na ke monna kampo ke mosadi ke batho ba digaba ba tla go dula re itukisitse goba ba tsaya ka meno pelo di utlwile botlhoko ke ntata lona seagi sebetsa wa phatselane ka ding mabaka go nna ke ngake koriana mošanana wa ka bogone gaole bogone di a ntshwanela mabeta sonke wa koriana tsa thota tsa ga mogale ga ke kgethe mogana ke mogena ke pegang le lona ke kwala selemo Maria le kabuda o tshwana fela Maria le kabuda o tshwana fela ke sotetsa jaaka di mekgwa e tletse bokabo bo e kabang ga go ba le sakeng go ga mosala ba di saka khitsa tsila puda go ba tsa le thaba ba yo e kabanya go ntate le sata bua meketa ga di batele setuma ke tu ke mo ja le phawa go yana tsa mekading a butia tsa thangwana ka bogone Oriana hadi la utebeka badi atumela njejebe ka felwa ke pina le gale onna di taya jalo ka se thopo mobu
basadi le haka ba ba ipuela tšhelete ba ge batho ba gaeso ba fama bogolo nna ke tseba sapota gata ka kwana mo ke tswang ke tseba sapota gata ka kwana mo ke tswang motšhetsi wa mantile ga tolaka o jetse magana mpa ba se gutlong wa gagaphiri ke tlhwatlhwa ke ditse ke ka makile kala ga ke batle mošanana ntseng a ge ke tshwara diposo ga ke mmatle ngwana motho eo goba o kenyetsa batho matswalo di iketseditse fofane sa matlhokwana ka tshwana ke tsholola gotse nke ke be ka kgathelwa sebaka ga ke na tsela tse meeting ya madimo ga ke na tsona tse gankana sa bašanyana ntate modi ke a theosa ke a nyolosa ke kgale ke le ntsumogeta senamba ga botšhaba sentlhoile metseng ya batho ba banke sa tsamaya gantle ga ke lelelekisa le le bangata ke a thaba go ba buletaka highway le moyeng le phabela kgomo ngwana maphasa mošanana bokgutshwanyane ba thokolosi ya nkgonwae sa gana ka tsela sekutlwana e yang ga esotho tentsame ka ding ke mogata ga o nyonyobela batho sekgweng o lekana le kwakwakwataa dimmone ba utlwa ka buletasa le gaufi ke ga o tlhabolwa batho magana Lelala manna Lelala manna Kase boko Anna kafereke Lelala manna Lelala manna Kase boko Anna kafereke Tiwe kesiniwe sama khere haji Alekakebo atarupile Morena Sesabero saka keleta ma Jejebe kachachama Kile kano yaka Yala mabata Aitoro kese bata Bage kese nuwe sama khele hababu Alekakebo atarupile Morena Sesabero saka keleta ma Jejebe kachachama Kile kano tetwata Yala mabata Aitolo kese bata Jenete Gagana ngatata mehayesi Gagana ngatata Sekachama ya tele Gagana ngatata bamunaye Gagana ngatata Sekachama ya tele Gagana ngatata mehayesi Gagana ngatata Sekachama ya tele Lelala manna Kase boko Anna kafereke Lelala manna Kase boko Anna kafereke Leleke sinuwe sama khele haleguwa Alekakebo atarupile Morena Sesabero saka keleta ma Jejebe kachachama Kile kano tetwata Yala mabata Aitoro kese bata Jenete Bage kese Mumahana le bofesa dibana ba dikhareke le tloela o be a qobošiane mmananeng le ntshesitse ka meditšhaba ke swabile goba ba bang ba ge lefu ya
madiba le tshwana le o le mala gapetsang le thabisitse ngwana tshwane mo taitai ke bona a phamisitse mogatlano ka enketse godimo a phamisitse leoto se ka letekatse mo maganang le bopesepire se agise le tswe go bakentshitse taumeno ga e sa loma ke gene mano le makriti a e feletse le dipasentšara tsena ke a bona diaebale ya china a sa bina o sa jana kereke a metšhaka ke ena e fetoela dikano ne le ge ke le gašealaen le apereng dipurupega gona ge tshwere dithunya go bapina e sa le felela ka ngwana magwana le gapoele le moena wa ntumogana tuma kwana motseng gantobo pina e sa le felela ka ena le mmeja e sa le metleng ya pele ke tlhwa ditšhaba ke le batlading a ke fita tepung ka godima le galela ke sheba se a duma mosepela sekolo ba ge mosaki a soa bathabeng pakeng tsa ga motele ga maka o simono go dula ga dinyago motswalela wa ka motho a šire monala ka tsa pina ke gopotse a ga le kone ke tsomana le kgetsitsa ga mosala ga re se teng kwana ga le ka nkopa ga bo ngwana ka tshuduba makunutu a po ngwana bo kotulo a ke gutla mo ke tlhwa ditlhabatalewe ke ga elela matlho dikgotlong bo mabata ba gutla mo ba kwetile dithunya kgomong ya metsetsa gorokogose go ba kgotlo e mpe bokeano ga boo godisa mmaka di ke feta ke kana o sa goanyana kwana ga bo dietše ke tadima mokgoko pelo e genyedimekgwa e seke goba ke mofunke ke be ka tlhotse ke mmona mošangana weso gauta mpa ga o na taba ke a ngwetse ke setsele o mo molele wa dikgwa mošangana weso sekgobo ntate ka mpa mahenahena gore ntwa ga e lwana ga e na taba e tla e lwana ge be ge e tlhole ga ke sa e teng e tlhongwengkwana ga ntate sapoto o bone ka matlhomma kwa matsipisa mošangana tšwa wa fasela ga se kopane gantse ke ge ke tswa thempeletlhe sekota kempe a mangata matekatse polta ke rekiswa chipi ngwana mma ba fokeng ba fokeng maloma boitumelo monna wa esikopa ga ko tshwana matlho go tswa dinameng ke batla o antsha jalo ka le magolo bona ke ntwa mfata ge a lwantshwa ke mophakathele mapone sa o jalo di tswela le matadikwata dikgauka galla thunya sa lekgotla ke ditwanela mošana e sose ka bantshwagelela meotlwane ga ke tshabedi la gameditsa metsaneng o fela pikothini mošanana ntseng a gena ke phomape ke tswa ga bontata ka gabelwa dikgaumašo dipolateng tse pedi lapeng la bana ba khunwana ke mphamele metsing godima mohlwage sakeng la khunwana khuting ya digamasiano ke mofuga matinyane go jwantse bantatanka sela ka kwampiko go goile setloko tsabe ka go motsentwe ka ge mosibo wese e be dutse majwana mogeneng ditaba di bakile metseng ye ka teko la so hweletsa fela ya mekading go ba bao gegile bogamakoloi kwata di apalama makaoteng ntho tsena ke dithuseditse mona e sa le disono di lapa di a goga di a ntshupa ga o na taba ke a moetseletsa makela ka akeletse kesi go kampa wa tsekisano dikobo kela ka akeletsetse mmala ke ntata lona moji wa seagise setona sa mabola ya dihopotse ntata lona daniele a šele mošanyana ntseng a ge go lona ke boi go bua mmai ke tsejwa ke mpita wa mekading wa lekgalong ga kwana-kwana wa motlakana le tswapong bogogaitsedi ya ntswakiwa ga e soa thotatsa mekading ya mponeng ga ke kgatlametsa ntwatswalane pakeng tsa tlholefolewane bosibu ga ke ka thula segene kulo ka lengwele bosibu a bona ga le ga išea legola le utolešile bogatsi ka thoma ganyane peleletla sa moriti wa sefate ka fita bosibu ke mametse gantse digoba ke nagana ka sephola ngwana ka pesi gantenyane o ba segile ka lesiga ba mmole ba mosile ka ga koloi ye tshou ya bm ya ga batlamu ya mošangana wa foba efo ye megolo wa tabatla ka sapota ga ya banna ba mabolaya gantse ke ge ntate moji a ke boi a ke sele gale ke tshwere kwešanthwana tsena nkabedi le metsi go ba ka thapubela kikwa ba ge ke neeletswe ka thokolosia lapala ka makgabane makgasa ga konke mogiana o foka ke batla boisia bona matlong a tswelela o fetwa sefofu a ukwa ka ditsebe matlong a sa bone gore e nyofeile bokaotana e be bojalo o a tseba ka lefu ya ntata kgodiso wa makwetsane a bolaueng a iloga ka koloi yankelwa 50,000 monna wa gamale a le kgatha le kopka ka dikgala bathong le
ka di tseba la le kwala ha le ngopele ha le tlotona ke nahana ntwa goba ha ke tsebe ga di ke di sepolo ha tsamang le kolonyane la 2010 e thabana matlhanya nka lo otla ka hobo go se a inyata hobo go ya le kwala ke thiba ke sema e sema betela metana ke a tsingana gamela mi ke nna wa fatsela me ka di phala ha di letso tsamagana pakua ha go go di madi